Terletak di ketinggian 700 hingga 800 meter dari permukaan laut, kota Tomohon berdiri di apit dua gunung berapi aktif, yaitu Gunung Lokon dan Gunung Mahau. Pesona kota Tomohon yang hijau dan asri ini setiap tahunnya juga dijadikan tuan rumah festival bunga. Namun, tak hanya itu saja yang memikat wisatawan kota Tomohon. Kehadiran Danau Linau yang juga dikenal dengan Danau Tiga Warna ini berhasil menarik perhatian wisatawan dunia. Danau ini dikenal dapat berubah menjadi warna merah, kuning, dan ungu karena mengandung belerang yang cukup tinggi. Wisata-wisata yang bentuknya seperti budaya, alam yang sementara kami kemas dengan baik. Sehingga tentunya ini akan menjadi salah satu daya tarik daripada para wisatawan baik Nusantara maupun mancanegara untuk datang menyaksikan. Kota Tomohon ini katanya, ini adalah titisan surga yang ada di dunia ini. Potensi wisata di sini begitu tinggi karena setiap tahunnya tercatat 20.000 wisatawan asal Cina, Eropa, dan negara lainnya yang mengunjungi kota Tomohon. 然后这里的话，那个温度啊，各方面都很舒服，就让人感觉就好想在这里，就有一种度假的感觉。Keindahan Danau Linau pun makin lengkap dengan kehadiran sekelompok burung belibis yang bermain di danau. Selain itu, wisatawan juga bisa melihat semburan belerang yang membuat air di danau ini terasa hangat. Keunikan danau yang berubah warna akan muncul di sore hari. Jika tak ingin mendekati danau, pesona Danau Linau pun bisa dinikmati dari restoran ini. Wisatawan tak perlu membayar lagi camilan atau kopi yang disajikan karena sudah termasuk harga tiket masuk sebesar Rp25.000. Anita Tambayong melaporkan untuk NET.